sur. Dice Rashi, más hacia el sur, es Jerusalén. Entonces, quiero hablar un poco de la idea de lo que representa Jerusalén. אולי הרב יסביר קצת בקיצור מה קרה, כאילו, לא יודע אם כולם יודעים בדיוק. לא, מה קרה, איך כבשו קצת, לא יודע, משהו. אפשר לשים את זה פה? אפשר לשים את זה פה, ואני לשבת פה? כן, שמה, יושב פה. קצת היסטורי, קצת משהו, קצר. מה קרה, איך כבשו. גם מזה וגם מזה, קצת. טוב, אחרי כאן ניתן תשובה לשאלה שלך. Entonces, Rav, antes de dar la respuesta a la pregunta que representa Jerusalén, nos va a contar un poquitito cómo se reconquistó Jerusalén. ¿Qué? הרב יגיד שהרב היה שם. הרב היה שם, לא? הוא היה מהצנחנים. טוב, הרב שפנקלטור רוצה שאני אספר לכם מה היה כאן בירושלים במלחמה. Yo le pedí que nos cuente un poco qué pasó en la guerra de los 6 días, sí, aquí en Jerusalén, en el año 67. ירושלים הייתה, אחרי מלחמת השחרור, הייתה מוקפת בערבים מסביב. Después de la guerra del 48 de la independencia, Jerusalén estaba rodeada por los árabes. ואז באותה תקופה אני זכיתי ללמוד בישיבת מרכז הרב. El Rav en ese momento tenía el mérito de estudiar en la yeshiva de Merkaz Rav. ומה? כן. כן. מה? שימשיך עליו, נו. באותו זמן בירושלים הקימו, הייתה חטיבה, נקראת חטיבת ירושלים, במסגרת המילואים. ואני שירתי שם בחטיבה הזו, חטיבת ירושלים. למה? שאם יהיה מלחמה והערבים יתקיפו אותנו, אז התושבים של ירושלים יגנו על ירושלים. Entonces, en ese momento se formó un grupo de soldados, ¿sí? De Miluim, ¿cómo se dice Miluim? De la reserva, que se llamaba Hativat Yerushalayim. O sea, Kulam Ayu Toshavei Yerushalayim. Sí. Todos eran habitantes de Jerusalén, y que si Dios no quiera, los árabes decidían atacar, entonces ya había un grupo grande de soldados que ya estaban listos para defender en esos momentos. Y el Rav estaba dentro de ese grupo. ¿Cómo empezó la guerra? En ese año, en la independencia, el día de la independencia, en Yom Ha'atzmaut, o sea, casi 3 semanas antes, ואז האמריקאים אמרו, אסור להביא טנקים. מצד צבאי עלו, באו כמה ג'יפים וכמה חיילים וזה, ואני, במסגרת המילואים, הייתי בהבטחה של המצד הזה. Entonces se hizo como una especie de, ¿cómo se llama? Que pasan soldados y con sus armas, un desfile, tipo un desfile, pero los americanos dijeron no hagan con tanques, no. Bueno, hicieron con carros y soldados, pero algo muy simple, y el Rav estaba encargado ahí de cuidar, ¿sí? De cuidar el desfile. והמצעד הסתיים באצטדיון של האוניברסיטה כאן, ובאמצע המצעד בא שליח, רץ, נתן פתק. En la mitad del desfile, ¿איפה זה נגמר? באצטדיון של גבעת רם, כאן, של האוניברסיטה. Había un estadio ahí en la universidad, aquí, en la Universidad de Hebrea, y ahí terminó el desfile. Y en la mitad llega un sheliach, un emisario con un papelito, mensaje.
ובפתק היה כתוב שהצבא המצרי פרץ לתוך סיני אלפי טנקים בלילה אחד ושועט לכיוון מדינת ישראל לכבוש את מדינת ישראל. Entonces, ¿qué había en ese papel? En ese papel decía que el ejército egipcio, ¿sí?, irrumpió en Sinai con miles de tanques y está en dirección a Israel, a todo Israel. כן. ואז מיד גייסו את כל המילואים, כולל אותי. ¿De Karab Yom Ha'atzmaut? ביום מה שהרב אמר. העצמאות, Sí. כן. Eso pasó en el 5 días, en Yom Ha'atzmaut, de ese año, del 67. ביום העצמאות זה היה. ולקח מיום העצמאות עד יום שחרור ירושלים, 3 שבועות, משהו כזה. ¿Cuánto hay entre Yom Ha'atzmaut y Yom Yerushalayim? 3 semanas aproximadamente, un poquito más. Okay. ואז גייסו אותנו למילואים. Y ahí los alistaron a... היה לנו מחסן נשק במקום שמוסתר כזה. Ellos tenían un lugar donde tenían escondidas las armas, הלכנו לשם, קיבלנו את הנשק, recibieron sus armas, כל מה שצריך, todo lo que necesitan. ואמרו לנו עכשיו, כל זה היה בהר הרצל, המחסן הזה, היה בהר הרצל. Esa bodega donde estaban los armamentos estaba en Enar Herzl, donde está el cementerio. Sí. ואמרו לנו, אתם מחכים כאן, אנחנו לא יודעים מה יהיה. Les dijeron, ustedes esperan acá, no sabemos qué va a pasar, ustedes esperan acá. כן. אחרי אמרו לנו, לא, עכשיו אתם צריכים לכבוש את הגבעה הצרפתית, את גבעת התחמושת. Y le dijeron, ustedes tienen que conquistar ahora Givat HaTachmoshet, ahí donde están las paradas de los autobuses. והתאמנו על יד מבוצע, קוראים לזה. Empezaron a hacer prácticas. כן. לא, לחדר, הרגע האחרון אמרו, לא, אתם הולכים לקו העירוני. עכשיו, מה זה הקו העירוני? זה היה גבול של ירושלים, היה, קוראים לו, בגבול הזה קראו קו העירוני, למה הוא חצה את העיר, ממש חצה את אתם העיר. צריכים להיות שם בקו. בקו הזה היו עמדות, ואמרו, אתם עכשיו תהיו בקו העירוני, תתפסו את הקו העירוני. Ahora tienen que entender que la ciudad estaba en la mitad dividida, que en una parte era Israel, la otra era Yardén, era Jordania. Entonces, en esa línea había posiciones donde estaban soldados y al Rab lo pusieron en una de esas posiciones, ¿qué? Para cuidar en ese lugar. התפקיד שלי היה סגן מפקד פלוגה. פלוגה זה בערך... Vice, el Rab era como vice sargento 100 ומשהו de חיילים. 100 soldados que estaban bajo su mando. והעמדה, המקום היה קראו לזה נוטרדם. El נוטרדם lugar donde estaba ubicado se llamaba Notre Dame. זה בניין גדול מאוד, גבוה מאוד. Es una construcción ¿Qué? de Kayamayom. כן, כן. ¿Qué? מול השער שכם. שער Está enfrente del portón de Shem, Shar Shem. כן. והתפקיד שלנו לא ידענו, אמרנו, אתם כאן, אם יהיה מלחמה, אתם צריכים לבלום את האויב, לא לתת לו להתקדם. Entonces, la función de ellos era de que el enemigo no pase. O sea, ellos estaban ahí, en ese lugar, y ellos eran como un escudo para que el enemigo no pase. תחתיי היו 40 חיילים, שפיזרנו אותם בבתים, ביניהם היו גם צלפים. Él tenía agarró 40 soldados y los dividió también en casas, que entre ellos habían francos tiradores. והתכוננו למלחמה. Se prepararon para la guerra. צריך לסדר את העמדות. Ordenar las posiciones, donde se van a quedar. מולנו היה גדוד של הלגיון הערבי, 600 חיילים. Frente a ellos había un grupo de la legión jordana con 600 soldados.
הם היו בעיר העתיקה, Ellos estaban en la ciudad על vieja, החומות, sobre las ואנחנו murallas, היינו מחוץ לזה. y nosotros todavía estábamos fuera. ¿Sí? Eso todavía estaba... Lo del cóctel. Sí, los jordanos estaban ahí. Sí, Jordania. כן, לא ידענו מה יהיה. Nadie sabía qué iba a pasar. עוד- ואז Mientras tanto, los egipcios estaban viniendo para acá. Maima No, pero los Mitzrim. indios estaban parados en el Sinaí. הנוצרים, Sin stop. המצרים, לא, עם המצרים, מה קרה עם הטנקים? רגע, לא, Espérate. Sablanot. הערבים היו 7 מדינות. los árabes eran 7 países que ¿sí? se juntaron para la guerra en contra de Israel. Eran pocos. בדרום מצרים, Egipto al sur, בצפון סוריה, al norte Suria, לבנון, Líbano, ירדן, Jordania, Jordania, עיראק, Irak, Irán. היה גם, איראן לא היה, no, Libia, סודאן, Sudán, סודאן, לוב, לא גם, לוב. אולי גם לו, אני כבר לא כן. זוכר. כן. מה שכן, פתאום מצאנו את עצמנו מוקפים בצבא גדול מאוד. O sea, de repente Israel se encuentra rodeado por una masa de ejércitos bien fuerte, ¿sí? Que nos están rodeando por todos lados. מאות מטוסים. Sí. Cientos de aviones, כן. tanques. ואנחנו היינו כאן בירושלים, ולא ידענו מה יהיה. Estamos acá en Jerusalén, dice Babi, no sabíamos qué pasa, qué va a pasar. ושליט מצרים, אז קראו לו נאצר, יימח שמו. Sí, el presidente de egipcio, que se ha borrado su nombre de la faz de la tierra, Nasser. הוא אמר, דיבר ברדיו, Él habló en la radio así con mucha אנחנו soberbia. נכבוש תל אביב, Nosotros vamos a conquistar Tel Aviv. נגרש את Y היהודים. vamos a echar a los judíos. לא ידענו מה יהיה. Siempre lo mismo. ביום שני, המלחמה פרצה ביום שני. La guerra empezó el lunes. ביום שני בבוקר El lunes de la mañana פרצה המלחמה. empezó la guerra. איך היא פרצה? איזה יום זה היה? חבב? שני. יום שני, כן, יומיים לפני שחרור הכותל. כן. 26 de Iyar, los 2 días antes de la liberación del Kotel. חיל האוויר הישראלי תוך שעתיים השמיד את כל חילות האוויר של צבאות ערב. En 2 horas la aviación israelí acabó con toda la aviación de Egipto, de Siria, de todos los países árabes que salieron a luchar en contra de Israel. No levantaron ni el vuelo. ¿Eh? No levantaron ni el vuelo. הם הצליחו אפילו להתרומם, נכון? כן, בתוך זה. כולם, Bueno, כמו היום עם איראן. Como con Irán, de Dios, mejor. טוב. והמצרים רוצים לכבוש את, קודם כל את הנגב, את באר שבע. Los egipcios quieren, como bueno, están en el sur, quieren conquistar el Negev, Beersheba y seguir avanzando con sus tanques. ואז הודיעו ברדיו שכוחות צה"ל יצאו להגן על מדינת ישראל, אבל באמת ההגנה הכי טובה זה התקפה. En realidad salieron a defender, pero lo que salieron fue a atacar y la mejor defensa es un buen ataque. ¿Quién da primero da 2 veces? ואז בנגב ובסוריה ובירדן, כל מקום אנחנו התקפנו. Pues todos los lugares en el Negev, en el sur, en Siria, al norte y en Jordania, el ejército de Israel atacó. מקום שאני הייתי זה היה ירושלים. Donde yo estaba, dice la vera, Jerusalén. בשעה 11 ביום שני, בדיוק, A las 11 de la mañana del lunes, ראינו את הליגיונרים, ליגיונרים זה היה הצבא
הירדני, קוראים לו ליגיון הערבי. Sí, la legión árabe, que era el ejército jordano, היינו בעמדות שלהם, כולם לוקחים כובעי פלדה. todos tenían como, ¿cómo se llama? Turbante. Un turbante. No turbante, ¿no? Una cinta. Sí, cascos de hierro, o sea, de fuertes. ואחרי כמה רגעים התחילה תזמורת של מקלעים, תותחים. Y de repente empezó una, ¿cómo se dice? Una sinfonía de disparos y de cohetes y de todo. Mehem, Elenu, ¿ah? De ellos a nosotros, עלינו de יורים. la legión jordana. אני בדיוק הייתי על הגג. El Rab dice, yo estaba justo en el techo. הייתה שם עמדה עם משקפת שצריכה לראות את הר הצופים. Y el Rab tenía unos Prismáticos. auriculares que veía el monte de Scopus, Aratzofim. אני פתאום עומד על יד העמדה, Y el Rab está al lado de la posición. פגז של תותח. Un cañón, ¿sí? פוגע בעמדה, ואני עף יחד עם החיילים על הרצפה. Entonces ese cañón, ¿sí? Voló la posición donde estaba y el Rab con sus soldados volaron hacia el costado. De la, ¿cómo se llama? De la expansión de de la la... expansión de la onda, sí. אחרי המלחמה אני באתי לשם לראות מה, את הפגז הזה, איפה הוא פגע. Sí. El Rab, después de la guerra, quiso ir a ver qué pasó, qué quedó De todo de aquello. la posición. יש לי רסיס מהפגז הזה, מזכרת לנכדים שלי. איפה? מה, לא ראיתם אותו? איפה זה? אבל זה- ¿Eh? כן. Este es un recuerdito de... זה רק רסיס, זה היה פגז כזה. del cohete. El puro hierro. מזכרת למלחמה. פשיטה. A esquirla es. ¿Ah? Esquirlita, esquirlita. Ah, זה פגז. ואז התחילה No המלחמה. recuerdo. אנחנו אישרנו ירי, הם ירו עלינו, Entonces ellos empezaron a disparar y nosotros empezamos a regresar. Sí, dice el Rab. היה לנו שתי מכונות ירייה, Teníamos dos ametralladoras fuertes. ametralladora. 1.05 זה כבדה, Una es de, ¿cómo se dice? De balitas de buen diámetro. זה היה, Irán y no volverán. No, זה pero היה también para que מול Irán no מול שער שכם, Ese estaba frente al portón de Shem. והיה מכונת ירייה בינונית, Una era mediana. כן? זה היה מול שער חדש, שני השערים היינו שם, והתחילו לירות, אנחנו ירינו עליהם, הם יורים עלינו, Todo. Entonces, y de vuelta. Ellos disparan, nosotros disparamos. אבל כבר בבוקר ידענו שחיל האוויר השמיד את כל חילות חיל האוויר. האוויר שלנו. Pero ya al mediodía, dice el Rab, ya sabían de que toda la aviación de Egipto. también Jordania y Egipto y Siria ya estaban Siria. inexistentes. באותו זמן שאנחנו נלחמנו כאן בחטיבת ירושלים, Mientras nosotros estábamos luchando aquí en Jerusalén, הצנחנים ¿sí? Los Los paracaidistas paracaidistas vinieron también a באו ayudar. לירושלים לכבוש את ירושלים. vinieron a conquistar Jerusalén. והם התחילו מגבעת התחמושת, Empezaron ahí Givat Tachmoshet. שם היה קרב מאוד קשה, Ahí hubo una lucha bien fuerte. Fue duro. עשרות הרוגים ופצועים Sí, וכאלה. decenas de soldados que murieron, heridos. וגם הם היו, כבשו את צפון ירושלים, הצנחנים, Y también conquistaron el norte de Jerusalén. אנחנו היינו על El norte es en donde está hoy en día Ramot. Ramot, ¿conoces? Esa es la parte norte. אנחנו היינו על הגג של נוטרדם, ראינו את החיילים הירדנים יורים על הצנחנים משער שכם, יורים Entonces, על... Rab dice que ellos veían de arriba
cómo los soldados jordanos le disparaban a los paracaidistas que estaban de Shar Shem, cómo les estaban disparando. אנחנו ירינו על הירדנים, על הרגיון, הם היו ירו כאן לכיוון הצנחנים, אנחנו היינו מכאן, היו לנו צלפים. Entonces ellos tenían francos tiradores. Entonces, mientras los jordanos estaban disparando a los paracaidistas, ellos estaban disparando a los jordanos. ואז אנחנו רואים פתאום הצלף עומד, בום, הירדן נופל מת, עוד אחד ועוד אחד. De repente ven cómo van cayendo un jordano detrás del otro con los francos tiradores. כל הלילה הייתה הפגזה גדולה מאוד. Sí, hubo una... sí, toda la noche muy fuerte dispararon los jordanos. למחרת אמרו לנו, עכשיו אתם יוצאים מכאן, Al otro le dijeron, ustedes salen de aquí והולכים לגבעה הצרפתית. y van a la Givat Tzorfatit, o sea, la francesa, ¿cómo se llama? Sí, ahí, Sí, la salida de יצאנו משם והלכנו לגבעה הצרפתית, ושמואל, שופוני שמואל הנביא. Shmuel Anaví se llama el ahí, por lugar. esa zona, por ahí. ושם ישבנו בחדרי המדרגות, ואנחנו רואים את הצנחנים שנלחמו בגבעת התחמושת. רואים, באים מצד אחד הם הולכים למלחמה, מצד שני חוזרים עם אלונקות, הרוגים ופצועים. Por un lado siguen en la guerra y por otro lado ven cómo vienen con las camillas, con muertos y heridos. Sí. ואני ישבתי על החדר המדרגות, שם יחד עם החיילים, ופתאום אני רואה, El Rab estaba sentado ahí en un lugar donde había gradas. פלוגה של צנחנים הולכים לכיוון שייח' ג'ראח, זאת אומרת לכיוון דרום, כיוון העיר העתיקה. De repente ve un grupo de soldados de los paracaidistas que van en dirección a la entrada de la ciudad vieja, de Jerusalén, הם שרים, y van cantando. כולם הולכים רובים עם Van con התחמושת, sus, עם con הכל. sus, שיבוא, יבוא שלום, כשיבוא, cuando venga la paz. Y, שיר של האמריקאים. באותו זמן הסיפור היה, לפני זה הסתפרתי בבית וגן המספרה, הסתפרתי שם, היה ספר רוסי, עולה חדש. Ahí está, pero... לפני, בין ל"ג בעומר למלחמה, Ah, el הסתפרתי. Rab, después del Akba Omer, el Rab se cortó el pelo ahí en Bait Vegan. אחרי המלחמה, לקח עוד חודשיים, באתי עוד פעם להסתפר. Sí, 2 meses después, cuando terminó la guerra, fue otra vez a cortarse el pelo. אז הוא רואה אותי, הספר אומר, חובק אותי, וזה אומר, אתה חי, אתה... Entonces, cuando lo vio, el peluquero lo abrazó y dijo, tú vives, Baruch Hashem, estás vivo. הוא אומר לי, אני ראיתי אותך בשמואל הנביא, אני גר בשמואל הנביא. Él le dijo, él vivía, el peluquero vivía en Shmuel, vivía en el barrio donde el Rab estaba sirviendo, ¿sí? Y dijo, yo te vi cuando estabas ahí sirviendo en el Shmuel. הייתי אומנם כולי שחור מהפך, Sí, estaba todo negro. והוא הייתי אומר, חבק אותי, הייתי בטוח שהלכת Yo pensé que ya no te iba a ver de ואז הוא vuelta. אומר לי, אתה יודע מה? הספר, הוא El, עושה, el peluquero, un peluquero ruso, le dice של היהודים הכי טוב בעולם. el peluquero ruso, le dice, el ejército de los Yehudim es el mejor ejército del mundo. למה שאלתי? Y sigue siéndolo. Le dice, ¿por qué? ¿Por qué? הוא ראה מה שאני ראיתי. הוא אומר, אני הייתי בצבא הרוסי Le dice, yo serví en el ejército ruso ונלחמתי עם הנאצים. y luché contra los nazis. איך היו נלחמים? ¿Cómo luchaban? שותים וודקה. Tomaban una buena vodka, Y ahora pelea. עם ידיים אחד לשני. ¿sí? הואה, שיכורים. Borrachos.
אני ראיתי את החיילים שלנו Y yo vi a nuestros soldados שרים בשקט, cantan así con amor, por el shalom, por la paz, ¿ves? אין כמו הצבא No hay como el ejército de Israel. צודק. זה היה מלחמת ששת הימים. Esa fue su vivencia en la guerra de los 6 días. משם הלכנו לרמאללה. Y de ahí se fueron a Ramallah. Al Karov Elenu, de Betel. ¿Qué? ברמאללה היינו בדרך כלל יום רביעי. Eso ya fue el miércoles. קוראים לזה איפה שהמשטרה שלהם שמה. Mucata. מוקטה, בדיוק. מוקטה. La Mucata es donde estaba la policía de los árabes. עכשיו, יש שמה, אנחנו, חטיבת ירושלים, Fue la Jativá de Yerushalayim, שריון, los tanques, צנחנים, los paracaidistas. זה היה יום רביעי אחרי הצהריים. Fue el miércoles a la tarde. ופתאום אנחנו שומעים ברדיו את מוטה גור. Y ahí escuchan a Mota Gur, ¿sí? Bait, era el בידינו. Ramatkal, בית בידינו. sí, el monte del Bet Amikdash en nuestras manos, está en nuestras manos. כולם שמחו. Todos bailaron. זה היה הרגע הכי מרגש. Ese fue el momento más especial de esa guerra, ¿sí? Cuando regresamos al cótel y al monte de... משם לקחו אותנו לכפר עציון. Ahí lo llevaron a Kfar Etzion, Gush בכפר Etzion. עציון הלגיון הערבי ברח והשאיר קפה חם. כשבאנו O sea, se escaparon la legión jordana y a Filo les dejaron el café caliente. O sea, se escaparon, les dejaron café calentito para que puedan tomar café. ונסענו למערת המכפלה. Después siguieron hasta la Mehará, hasta la cueva de Machpelah. וכמה שם מילים. הרב גורן, לא? גם הגיע, נכון? כן, הוא היה לפנינו קצת. כן. בכל זאת, זה היה מלחמה, היינו כולנו באופוריה. Estamos todos en euforia, eufóricos. ברוך השם, היום כמה תושבים יש ביהודה ושומרון, בלי עין הרע. אני בשבת הייתי בשכם, שכם. בחווה של הבת שלי. יפה. וואו, בלי עין הרע, איך זה מתפתח. כל שומרון מלא חוות. Baruch Hashem. En ese momento había, contados con las manos, gente en todo el territorio de Judea y Samaria. Hoy en día ya hay casi medio millón de Yehudim, Baruch Hashem. ושיבנה בית המקדש. שבנה בית המקדש, ישר כוח הרב, כל הכבוד. כל הכבוד. חזק מאוד.